Shout out to YouTube, you know what I'm saying? There's too many people and it's raining outside. So yeah. Oh yeah. Oh yeah. Ekwe laṃōj e, kōmeañ ej pād ilo ḷaan Walmart. Kwōj itok im lo eḷaññe. Kiiō tok bwe ren jeḷā lukot. The rain is falling down from where? Ilo rain wōt. Ilo pālle eo. Rain is falling down from where? Allah. Ña iṃōñā beef jerky. Outside rain. You know, too many people. Okay. All right, I'm gonna pull my car right here.